Ellos se abrazan, ellos se ganan, se besan, se gozan, se aprecian, se aman, se agarran, se resaltan, se regalan, se avalan, se escriben, se redactan, se aclaman, se proclaman, se excitan, se acarician, se envician, se amalgaman, se revelan, se adaptan, se jactan, se marcan, se cantan, se gastan. Ellos se aman, se salvan, se separan, se percatan, se pasan, se acompañan, se avanzan, se encaman, se garchan, se follan, se degollan y se enrollan, se mojan, se apoyan, se alojan, se sonrojan, rajan, se suben y se bajan, se agachan, se manchan, se emborrachan, se apapachan, se arrojan y se antojan, se empapan, se colapsan, se cansan, se marchan, se agasajan porque se respetan, se retan y se enferman, se congelan y se calientan, se alarman, se marean y se recrean, se conservan, se conversan, convierten, se comprenden, se enorgullecen, se aceptan, se enmudecen, se molestan, se adormecen, se someten, se desprenden y se conectan, se encienden, se entienden, se prenden, se reprenden, se aborrecen, pero vuelven, siempre vuelven, se aparecen, se fallecen, se entristecen, se enrojecen, juntos envejecen, se aparecen, desaparecen, se sorprenden, se prometen, se carecen y se abastecen, se parecen, se enloquecen, entorpecen, embrutecen, pero se advierten muchas más veces. Ellos se quieren, se tienen. Ellos se conceden porque se merecen, se enriquecen, empobrecen, se van y vienen. Se duermen, se entretienen. Se tienen, no se tienen. Se infieren, se refieren y se pierden. Se pillan, se cepillan. Se depilan, se atinan. Se miran y se tiran. Se imaginan, se aniquilan. Se mutilan, se destripan. En la cama se propinan, en la cocina se cocinan. En el frío se enfrían, en la comunión se comunican. En el piso se pisan, desde la terraza, aterrizan. En la ducha se limpian. En la calle se afirman, se confirman, se apaciguan, no se olvidan. Se revisan, se descostillan de la risa. No avisan, no se apalizan. Se calcinan. Se neutralizan, se utilizan. Se atornillan, se acribillan. Se envician, se desquician. Se encolerizan, se calman, se abarcan, se reúnen. Se presumen, y se asumen. Se separan y se unen, se aburren, se desaburren. Se eluden y se aluden. Se saludan, se escurren. Se cubren, se corren. No se corroen, surgen y resurgen. Se apluden, se sacuden. Se suben, se bajan y se suben hasta las nubes. En resumen, siempre se desunen, pero al final siempre se unen porque se extrañan, se halagan, se casan, se delatan, se amarran, se arman, se afianzan, se lanzan, se encantan, se disparan, se tratan, se emanan, se allanan, se afianzan, se amansan, porque se adoran, se añoran, se aman, o sea se agasajan, se pasean, se agasajan, se idolatran, se veneran. Se homenajean. En resumen, siempre se desunen, pero al final siempre se unen porque se extrañan, se halagan, se casan, se delatan, se amarran, se arman, se afianzan, se lanzan, se encantan, se disparan, se tratan, se emanan, se allanan, se afianzan, se amansan, porque se adoran, se añoran, se aman, o sea se agasajan, se pasean. Se agasajan, se idolatran, se veneran. Se homenajean.